i vekpi in simkhawm ni maw le guai. Tuni in ah i Pasian kammal mah tomkhat hun la in ah kikumsuk dih ni. Tu sung in ah mite in ah Lai Siangtho hong puakte ahi zongin ah kei sungah kilo zong khat om, tuate sianu in ah a na lak ngiat khat zong om mate, tua teng pen gawmkhawm in ah tuni in Pasian kammal kipulakna nei ni in, i thulu dingin ah Pasian vangliatna ahih kei leh ama septheihna i muh nading hi cih mate. Pasian vangliatna i muh nading ahih kei leh ama septheihna i muh nading hi cih tua thulu tawh tuni in ah tomkhat kikumsuk dih ni ei le. Johan a lian 3 a neu 17 i vekpi in simkhawm ziahziah dih ni ei le, hi a mailam ah maw, khat, nih, thum. Pasian in leitungah a Tapa hong sawlna pen mawhsakna thukhen dingin a hong paisak hi loin, leitung mite a honkhia dingin a hong paisak hizaw hi. Hih Lai Siangtho in ah nam nih, Pasian in a Tapa hong sawlna nam nih kimu ahi, nam nih i teel ding om. Hong mawhsak ding a ci a, a na la om kha ding ahi ve pawlkhat. Nambat khatna, hong mawhsak dih lo hi ci. Mangten condemn ahi a khat ci ahi ve maw? In ah mawhsak dih lo. Tua khit takte bang ci, hong honkhia ding. Tuni in ah khat veivei mihingte bang bel gentehna, denai ciamnuihna i gen dan mah in ah, i dam loh ahih kei leh vai khat bang gentehna, kei bang pen liphiat suak ahih kei leh sihna bang nei leng, a tua hang hi, a tua hang hi tam dih ve maw? Kal khat sung nangawn a tua hang hi cih nih le thum om kei man ahih ciang maw? Mihing pen tua dan e, a tua hang hi kici pongmawk nuam e. In ah tuni in ah bangbang ahi zongin ah, na khat peuhpeuh tuah takteh Pasian in ah ama itna a kaih nop, ama itna a phawksak kik nop a, a kaihkaih, a satsat pawlkhat bel om in ah, ahi zong pawlkhat leuleu pen Pasian in ah ama hih theihna, ama vangliatna i muh theih nadingin damlohna ahih kei leh haksatna pen kituak, hong tuahsak om ahi ve. Tua pen aman tua bang tuak kei leng ama vangliatna a kilat loh nading, a kilat theih loh nading, i muh theih loh nading pawlkhat om ahi ve. Tua ciangah Pasian in ah i tuah haksatnate, kei bang ka tuah simin ah Pasian in hong hopih nopna ahih kei leh a deihna khat, ahih kei leh sum thu pai thu ah Topa'n hong lawhcinsak nopna khat om limlim ding ci den ka hi ve. Tua ka lungsim ah ken haksatna mabin keina khat a om ciangah ka lungsim ah tua pen guang den ka hi ve. Tua ahih manin ah Pasian in ah a guallel ding bang hi ve maw, tua sung bel. Ahi zongin ah Pasian in ah hong honkhia den, hong honkhia den e. Tua ciangin ah hih Lai Siangtho ka et ciangin ah tha ngah mahmah, tuni in ah i bulphuhpi zong hi a, Pasian pen tuni in ah hong honkhia ding. I kha hong honkhia thei hi. Tua khit takteh i lungsim, i pumpi hong honkhia thei in, i pumpi le i lungsim diakdiak ah natna tam phadeuh in, a diak ah i pumpi tungah pen hotkhiat theih nading tampi tak om e, damna. Damlohna pan hong honkhia thei. Lungnop lohna, ahih kei leh vangikna a tuamtuam pumpi tungah tawh kisai pen hotkhiat theih nading tam phadeuh ahi ve. Kha tawh kisai pen hong hotkhiat theih mahmah, kuamah hih theih loh pen a diakdiakin ah gupkhiatna i ngahna, tua hotkhiatna mah tawh. Tua lo Pasian in ah hong hotkhiat theihna lam tampite om sung panin ah tu laitakin ah kei a kipan, kei bang ci leng tu laitakah hong hotkhiatna ka kisap pen damna panin ah mah tawh. Damlohna panin hotkhiatna hong pia in ah damna ka ngahna. Pawlkhatte pen i sipua i zonna ahih kei leh i nupa kalah, pawlkhatte mi tawh i kizopna khat peuhpeuh pen tua pana hotkhiat nading a kisam om dih ve, i ma bing kei mah tawh. Semsem taleng pawlkhat i ma pai thei lo a dan kei pawlkhat om hi ei. Gengen taleng zong i thu kingai mahmah lo zong pawlkhat om hi ei. Tua khit takteh na khat peuhpeuh zong leilei taleng zong mah tawh guai, cing thei mahmah lo, i lungkim thei mahmah lo pawlkhat om hi ei. Puankhawng lei mah tawh kituak lo, la kikhek kik thei lo, khat lei leuleu, lungsim na bang lo mah tawh. I neih khempeuh bei dekdek a puan khat khawng nangawn, puan nih le thum nangawn tawh, tua banga nangawn om thei a, sit le ten nangawn ah Pasian in ah hong honkhia ding a, tuni in ah Pasian in ah a Tapa hong sawl cih pen tuni in a thakin ah tha ka ngah mahmahna. Tua le guai, hih tengah ka gen nop thu nih om in ah, tua thu nihte sung panin ah Johan a lian 9 a neu 4-na en masa ni, tua sungah thupiang khat na na om in ah, tua tawh kikum vat dih ni. Johan a lian 9-na sungah i vekpi in hih lian sim ni na, ei zong a paipi in ah, a tangpi in hih ci kikup khawm ni le guai. I vekpi in hih sim khawm dih ni le, khat, nih, thum. Sun khuavak laiteng kei hong sawlpa na i sem ding hi. Kuamah in na a sep theih loh zan hun hong tung ding hi. Hol vo. Sorry, tua pen ken pia khial hi zaw kha ning in maw. Hiah hong sim ning maw ka Lai Siangtho. Hih tengah ka deihna pen, a mittotna pen ci maw, a mittaw Bartime a ci zong om in ah, tua pa mittotna pen nungzuite in ah Topa Jesu kiangah dong lian ahi ve, dong in ah, hih pa i mittotna pen kua hang hiam ci a va dot ciangah Jesu in ah, ama hang zong hi kei, ama mawhna hang zong hi kei, a nu le a pa mawhna hang zong hi kei, ci-in ah a na genna tua lian hi i simkhop dia ka deih maw. Hi na. A neu 3na maw, a neu 3 hong thai kik vat ve ua le, sorry maw. Ok, hi mai a neu 3, 4na ci kha kai cia kei khialhna maw. Thumna, kei le. Hi tengah hong sim dingin a den ciangin a na en kik vo. Jesu in a mittotna, ama mawhna le a nu a pate mawhna hang hi loin, ama tungah Pasian vangliatna a kilat theih nading a mittaw ahi hi. Tuni-in ah tua mittotna pen mihingte muhna ah amah bel mawh ding, nambat khatna ah na khat sepkhial nei limlim ding ci. Amah ahi kei le zong mihingte muhna bang ci hiam cih leh, a nu ahih kei leh a pa khat teitei in a mawhna hang hi ding. A guktat hang, ahih kei leh a zuauphu hang, ahih kei leh a gamtat hoih lohna hang hi ding hi cin. Kuate ci hiam cih leh a pua ate hi lo, Jesu nung a zui ngekngek, Jesu in zong teel ci ngei ci-a a teel ngiat mite i kampau ahi ve. Ama mawhna ahih kei leh a nu le pa mawhna hi ding. Hih tengah a diakdiakin ah i vai khat peuhpeuh om takteh tua hang a tua ci hang uh ahi ve kici, cih khat mah tawh om thei sese ahi ve. Nena ciamnuih le cih taka ka cih bangin ah, gentehna bangin ah, kei bang a dam zel hi kei leng, inn behlapna hang zong kici suak thei maw? Inn ka behlapna hang zong kici suak thei takpi ahi ve. Kum sima za ka hih ciang maw? Ina, Nu Bawi le Niang Bawi bel ka cih ciangah amau ka maingap a ka cin a dang i cih zong hi thei tak maw? Ina, hih Mangkangte bang peuhmah guai, inn beh khawng ahih kei leh bang khawng hi leh Mangkangte nungta om nawn kei ven cia, ei Zomite i ngeina a hoih lote pawl maw, ken paih ding a hihte pawl ka tuat hi. Tanglai upna khawng tawh hih tengah Pasian nungzui in a om ngeungau lai cih pek mah i Cross AG pawlpi a om nawn ngiat lo ding, tua pen phiat ngiat ding. Maw tua, a tua Jesu i upna, Jesu i zuihna tua bang man nawn mawk ding maw tua. Ka laisai. A tuate pawl peuhmah pen kei bang pen um lo a cih sim vua ka nuihza den e, ka nuihza maw. Ina, sileng la lawmte na na ngawhngawh zen ven cin la hiat kei ven cin cih maw. Tuni-in ah bangbang ahi zongin ah ei gen lo, Jesu nung a zui ngeungeu mite in ah, hih pa mittot pen amah ahih kei leh a nu le pa mawhna hi ding hi cin mawh matin ahih kei leh suatsuai maw. Ahi zongin ah Jesu in bang na na ci hiam cih leh, hihte hang hi lo-in ah, hih zenzen pen Pasian vangliatna a kilat nading, Pasian vangliatna, kei mahmah i ka vangliatna mite in a muhkhiat nading, a kilatkhiat nading hi ci hi. Halleluiah. Tulaitakin ah i dam lohna ahih kei leh i ma kikhakna pen upna tawh nang tua ci ngam den ding e. Tulaitak pen khat veivei maw, Pasian in ah i ma khawng bingsak, hong dam losak cih khawng pawlkhat a background ka et ciangah Lai Siangtho, tu zingah hih a background hih Lai Siangtho kammal pen bang hiam cia ka et takteh hoih ka sak mahmah khat kammal om e. A Manglai in bel gen siam kei ing in ah, ahi zong ka sim ciang tel maw. Bang gen hiam cih leh, Jesu in ah khat veivei hih dam lohna haksatna khawng pen a phal bang ahi ve maw. In ah hong tuaksak. Tua pen a phal lel Pasian in ah na khat peuhpeuh dam lohna ahi zong haksatna pawlkhat pen phal ahi ci. Bang hanga phal hiam cih leh, tua a phal khitteh mihingte lam panin ah hih theih nawn loh takteh a man sem thei lai hi cih pen mite in a muh, a theih, a telkhiat ding pen a man deih den ci mawk ahi. Tua ciangah i nuntakna ah i tuah pawlkhat pen Pasian in ah ama vangliatna kilangsak nuam ahih ciangah hong phal bang ahi ve. Job nuntakna ah Job in a tuah laitakin a lawm khempeuh in zong mawhsak, a zi nangawnin mawhsak, na pasal samsia o ci ahi ve maw. Tua laitakin a lung zong kia mahmah ding ahi ve, amah bang pen ei a dan hi lo ve. A kum, a kha a kum a cina pa hi ei. Tua khit takteh Job bang pen a natna ka tuat takteh thanom ci mawk ahih ciangah mihing a theih sang na mitkha va bawl leu cin. A vun khempeuh pen meima nai, meima tum, meima tum lai pian hi na. Khat bek i vei nangawn baih lo hi ven. Mata tua khempeuh pen uih than ahih ciangah ka pumpi than tawh kidim nangawn ci ahi ve. Haksa mahmah ding. Ahi zongin hih sung panin ah a diakdiakin ah bang mukhe nuam i hiam cih leh, Job in ah a diakdiakin tua bang a tuah Pasian in a phal na zenzen pen mihingte lam pan, ama lam panin ah lamet om nawn lo, bangmah piang thei nawn vet lo ding cih a kitel sitset teh za a za. Pasian in hih thei, hausak thei, thupha pia thei, phungvu thei, a zah nih in ah a lamdang takin lamsang thei cih pen aman telsak musak nuam ahih cianga thuak laitak bel baih lo mah ahi ve maw, i thuak laitak bel baih lo mah ahi ve. Tu sungin ah ka liangnat pen hih zah a ka liang, Ka liangnat pen thei ngei lo ka hih cianga maw, i lupkhial a nat te khawng bel nuinui lel peuh ve, nunga Sia Steven Khaite tawh kiciamnuih in Sia nunah tu dong hong ciamnuih venah, ngawng khat kawi haihai pian inah tawmtang thei lo ci lelin pai inah Sia Steven Khaite inah hong ensak o, ko bel zawl a kici de, Sia Kam Sen tawh Sia Gin Tuang tawh zawl kici lanlan dep inah, ka laisai khua lamah tua lumlum khialte pawl na lupna lakhia ding inah innka ah nisa pho lecin dam hi ei cia kei zong ciamnuihna a la takpi inah, en o, na mu hiam o, na ngupna hi ei Sia Khai, hong dam pah hiam o, nai lang en hi ei ci inah, ka innka vua nai lang tut phat tung a tu in ka pho leh dam sam lo ahi ve maw. Sia nun tua pen mu lian ahih cianga nu e, zi pastor teng zong sawi taitai hong cia. Kei man ka ciamnuihna dana a nidangte amah zo kik nuam hi ciam maw. Taktak a tua hi la, zo kik nuam hi cianga a kiang maw pai leng ka va gen ding hi na. Tua le a tua dan ahih cianga ka gen nopna ah Job bang pen thuak laitak baih het lo ding. Tu sung inah a diakdiak inah ka zun a suah diakdiak cianga haksa se, tuleng a khutkhiat kul inah tua pen tuleng na cihtakna inah bang ci kei hiam, bang thu ngen kei hiam cih leh ka thunget kammal khat maw. Topa, ka zun thak ding ciang bang hong thuak zo sak o maw ci ka ve. Topa aw, hong thuak zo sak o maw ci ka ve. Hong damsak o kingen ngam nawn lo maw, thuak zo ding uh te. Topa hong thuak zo sak o maw ci inah. Tua pen a diakdiak a tua ka nat cil kal ni nih bang pen i zun khawng suah cih tak suak suak se a tui dawn cih la hi lo inah. Tua ciangah Topa aw, hong thuak zo sak o ci inah tu inah. Tua dan khat inah om ngeungau kei mah tawh inah. Tuate tutung 911 ka sapna zong pen a dang hi lo. Tua dan lian a, a na lian tua ciang hi le bel ken sam lo ding. Bang lau ka hiam cih leh tu laitak pen heart attack tam e. Heart attack tam mahmah i ve. Heart attack lungtang thagui mah tawh tua pen a si inah nasep ding na sem nawn lo, ahih kei leh a sungah a si in khak, ahih kei leh a thagui kitat. Heart attack kicihte pen tua lungtang tawh kizom thagui teng khawng mah ahi ve. Tukval inah a en ding om lo ahih ciang a si cih khawng mah tawh, tua pen a lungtang, i lungtang tawh i pumpi tunga sigui khempeuh pen i lungtang tawh kizom ahi ve. Tua hangah i nuntakna bulpi na lungtang kei hong pian Pasian e cih cih, i nuntakna bulpi pen lungtang lian ahi ve. Inah i khe a thaguite nangawn hih tawh kizom, a vekpi a kizom ahi ve. Tua hi ciangah heart attack ahih ding lau. Zingsang nai 8 a na, nai 9, nai 10 sa thuak sinsin kai ve maw, nai 1 dong. Inah zong na khak kei sa a nat luat man zong hin cinah tua teng tawh ahih ciangah heart attack hi kha lecin ka sap ngiat. A tua nat hi lian le bel ka ciah ciangah zong, ka ciah ciang vua zong noptuam tuan lo ahih ciang maw. Zatui hong sun uh nih vei noptuam lo, zatui hong pia noptuam lo, a zian mah. A zian gel lo a, zato hua tengah nai 4 nai 5 ka va om sung teng pen tua i inn gei-a, e lam gei-a hih homeless te i neu muh nai kei inah tua teng pen amau le amau tan si ahi ve maw, hih dikep pen, ei veng pen. Tua khat om sese ahi ve, tua khat ahih ciang amau khe tawh a na tan si a na tung teng tawh, tua teng tawh e hua a ngakna khanah a kitu ngeingai hinah hong koih khawm ziau uh zong deidan thei om lo. Lupna khat zong awng lo ahih ciang tua tengah om cihtak kiom. Tu thei lo ka hih ciangah tua zato i pai ciangah kalathai khut ngakna sing lenlan om inah tuate khat la inah tua tungah ka hi tungsiah ta inah tuate khat leh ka inah tua tengah a lum kai ve, lum inah sia nun puan zakang neu ci khat hong keng khan dial khat tua tawh hong khuh in phadawm lai maw. Inah tua ahih ciangah tu thei ngiat lo. Phek neu khat ka nget ngah lo, dial neu khat ka nget ngah lo, nei kei ung ci. Inah kumpi zato a zawng lua hiam, a cil lua hiam, khat penpen bel hi ding maw. Zawng lua maw, cil lua hi ding ahi ve, khat penpen bel hi ding. Tua ciangah, oh, 911 sam ci kisik dek kei. Ahi zong ka lung hong nop pah lian pen ka inn pan vua ka lungtang hong sit pah ziahziah mah tawh, EKG khawng tawh hong sit pah uh inah tuate, EGK hi zaw hi a thei khang e, inah lungtang sitna hong thuah pah ziahziah, tuate zato vua zong hong check uh. Na lungtang lampi tawntungah zong thuah suak ahih ciang na lungtang pongman hoih hi a cih lian ciangah ka lungsim khat na vak lian, oh, heart attack hi lo limlim, kei bel dam ding cih maw, dam ding. Zong ki-at kul lo ding cih pen tua pen ka van hong zang pah. Ahi zongah hua teng ka tun ciangah tua bang teng tawh hong om inah tua ka lungsim khat na vak pah ci mai ni a tomin. Inah ka ciah ciang vua inn khawng a na nuam kei i ciang i lupna khawng i phialkhang bek nangawn a nop dan. Inn ka tun kik ciang vua tua phialkhang ah phek khat phah ziau in puanzapa khat muaiza sah tungah kilum theih lo ahih ciangah puanzapa tung khat a lum in lukham khat ka lup a kei suak taktak a ka thal lup hi thiat kana a nop om lo. Tua ciangah i inn i lo khawng maw guai ka inn hoih kei, ka mun mual hoih kei ci kei vua zato khawng le maw ei zawng pen hang i cih zong inn i lo khai citak kikhai. Tua ciang lungdam kohkoh ni mawk ei, halleluiah. Ka inn khan vua tuanga eh khan bang pen tuni dong zan nitak cianga sianu nong samkhia zo pan. Lup cihtak lup nuam luai ven, ka eh khan uh maw. Phial khangah nidang pen ka laisai hi vemvam cinah. Bang phawk lian kei hiam cihleh muaiza nop penah i lum zong i cidam kei le nuam lo hi. Cidamna maw, lungdam Topa nong cidamsak, lungdam ung i cih ding. Ko bang pen Topa nong cidamsak innkuan in lungdam ko ni, innkuan thunget cianga ci ngei mel lo maw kai ve ua. Cianga, tua cianga muaiza bangzah ta ko a bang sa kisa sianu na deih pena ahi in pi khat le let mat lang, pi khat le lang a sa venvan hin maw. Lumleng bang pen kum nih khawng lup khit takte kitumsuk khau liang. Sa luai cianga. Ama lupna lam pen a zawl khauh in tua tunga lum vitvet ai cia ama lam nip lo e. Ina kei lupna pen a lai pian ai cianga tum teitai ina lawmnu pen to vet kei kul ina. Zan nitaka kei hian nang lupna lama ong lumsak o, kei thawh khawng lem lo hi ngei cih le lawmnun phal lo lailai za. Bang dia phal lo na hia ka cih leh amah zong a kei dan pian mah. A ban tuni dong a lik thei lo a cia a thawh ding cianga pen lawmnu sik lup vilvel in kihei khia sukin a khe a khiat suk lian pen amah ding a lem lua e. Tua cianga lawmnu pen kei lum phal lo hi ngiat maw, a sum ka pia kei zong bang a le bonus ka pia kei zong a maw taw, golhguk ka pia kei zong a lawmnun pen tua a lupna a kiu lian maw taw, a phal lo hi zen sa mai. Tua hi na kei zong Pasian thupha tawh bangbang ahi zong zite la ama a hong khen nuam mahmah lo ahih teh Topa man hong huh kei le cia. Topa hong ihmusak thei in cia ka lup dildel le Pasian thupha tawh zingsang nai 1 le nai 11 dong tuzan lian hi ka ihmut thei. Zingsang nai 1, nai 2 a, nai 2 maw nai 3. Ko bel ka lup baih penpen uh nai 2 hin maw. Ina nai 3 ciangciang khawng pen pongman dan ina. Ka lup uh pen 11 dong khang lo vet lo ka laisai. Nuai, i muaiza a sah, i awngphah khawng blanket a tam man thei tiah tuamtuam i hi hanga. Aw, i ihmut khawng a nuam ding sa maw taw, i tawl khawng a dam ding sa hi lo. Topa na, suang tung khatah, suang tung khatah, i lum vitvet a, lukham in i nei phial zong Topa nong cidamsak leh, tua khawng a naksia liahliah theite pen hampha luai ve cih pen phawksa ning e. Halleluiah. Jacob bang pen ken hampha sa lua e, suang tum khat lukham a nei bilbel in mang manin vision hoih mahmah khat man lai vat. Ei lukham a tam man pen kham in a mangsia penpen manin tua teng pen i buaipi. Kei bang tu in i laizang khawng kinusia lailai vai sa mah. Jacob bang pen suang tum khat kham ci maw kai ve. A vision hoih lo mahmah lawmpa pen a tua sunga vantung mite khawng mate, kahto tuak suk cih khawng mate kimu in a. Tua bang pen amah nop mahmah ding ahi ve. Ina bangbang ahi zong ina inn le lo, veng le paam hoih masa. Tuni ina thupi lo hi kei, thupi mah ahi zong tua sangah thupi zaw pen Topa ompihna le i ci i lu a dam lile ding tua pen thupi sang hi a ting hi. Halleluiah. Bangzah takin a veng nuam pen ahi kei le mun hoih pen na sem nuam pen na na va sem a na dam kei guaiguai a ahi kei le na innkuan bangkua unah Pasian kiang pana hong pai nopna daihna khat la om lo cih khawnga i om khawng a nuam dek suai na hi lo. Tuni ina koikoi i om zongin aw Pasian ina ama hehpihna tanga mah tawh i om litlit. Tu sung pen a diakdiak a innkuan itna zong a thakin phawk i ngei mah tawh. Ina siapan zong kei, siapan bang ci, sianun bang zong kei bang nana en zel ina cimawh lo sam hi di ven tua a van zuakna a kong tunga. Tu sung pen mi pai ziahziah kiteh nuam sese uh e, numeite pai cianga man golpi khat ki-en nuam. Sianun a nong pai uh teh en leu cin tawlpi khat pen hi ci koihsak sawm e. Hong phawkna maw, hong phawkna dinga matia. Tua le amah zong mi numei note tu sung paipai cia man en nuam uh, aman zong ka inn sung va man gol pen khat domkhia. Kei lah hong em ngam lo ahih cianga tua kongkhak ah sik tu kilh tawh lah kilh thei lo khau tawh khai. Zana ama khan ka va pai le nuai na man a bang a cik kala na na man a na hen gawm thei a ka ci. Hen velval in khai kei ina. Kei zong bang ci ka hiam cih leh pasalte a kuakua mah tawh zite khawng nong mawk simmawh loh ding uh ko lai a om hi ci ka hi. No lai a om hin ko lai a om hi ci ka hi ve. Tu zinga huai boih e huai boih Seven Day nunga tua a pasal in hong sihsan vat mah tawh i sanggamnu Seven Day. Amah pen a naupa, Kimpu Seven, kei sapsak a ve US hong pai a tua. Tua khit takteh, VC Mang zong ai ve maw tua pen ken zong sawt tai ve maw khat veve khai ci khawng na tuh in thupha khat na bawl leng hong gah kik hi a ci kai ve maw. Siapa cina cih mawk pen ka va keh veh kei le hi thei kei cia hong pai vingveng e. Lamdang sa kai ve. A nu tawh a tate li nei in maw numei nih. A taneu pen bang kum 3 hi pan. Ina tua tawh hong pai ina, siapa ci-in a vehna bang hong pia uh. Ina a dollar bang 200 hong tawi ahi ve. Ina hong tawi ina ken zong lamdang sa, zong a kizian ni hi lo mate, amau pawl bang ina. Hong pai kawma bang hong gen hiam cih leh, hong gen kawma bang ci hiam cih leh, siapa, ka u thawn a om loh taktak teh, amah Mangpau siam mahmah hi ve, Manglai siam mahmah hi ve. Tate nasep hoih pen tu-in ah, a khawngten dan hi a, khua sungah maw, Johns Creek ah company hoih khat a sem ahi ve. A bill khawng zong amah le amah numei hi hang a cing zo, food stamp ne lo maw, numei khat ahi hang a, a tate a seven day sangah kah sangsa pia lai. A inn zong amah le amah pay off hi lai. Tate mi pawlkhatte upna ah, en nunga zato khawng a deih taka kizaw dingin a liang kipia ding sa, tu zing hong gen ciang, aman tai le tai thei lua maw, tai vet keng, mi na ngah ding a om ken ngah lo ci. Na lawmpan life insurance a lai hia ka cih leh la lo. La dektak in ah interview video call a kihih ding pen a mai kal appointment hi ta in ah, a tu kal a bei ta ih ciang a kihih man lo ci in ah, lamdang sa kai ve, ka inn pay off ing cihte ci hong pang kei in ah. Tua le siapa hong dam loh ciangin ah, aw, i mi i sa ta dingin ah a la a thu kei bang tha ka na la den ci-in ah teci zong tampi tak hong pai in huai boi in ah. Tua le ka u thawn hong om loh taktak teh, pa a kici innkuan sungah pasal khat, ama mun ka sep theih vet lo om in, tua ciang bel ka phawk mahmah in ka khitui tak datdat zel ci. Kum khat sung bang bel piang kei ci, tun kum khat hong val ciang tawm khat in. Hih tengah bang hiam khat pasal nasep ding gentehna in a sianu bang pen tua siktukilh khat va kilh ding nangawn pen numeite in hih theih loh phadeuh ahi ve maw taw. Aman khat veve sek khawng na la in tua pei a drill tawh i ziau ding banban sek khawng tawh khet cih tak na khen na khen pal gawp zel e. In a cih dan in ah pasalte a kisap luat lam ka cih nading lah ka thei tuan kei in ah, pa a kici pasal a kisap mahmah hun ka hih theih loh ciang bel ka lawmpa phawk cih tak phawk ing ci ahi ve. Tua ciangah i pasalte khawng maw, a na gei vua a lusu nimnem zong manpha mahmah uh. Pawlkhatte lusu su uh e maw. Mi ate bang lo nang lusu su an hai lailai khawng na ci lo uh di. A tua nimnem teng mah khawng mate pate khawng a manphat. Nute zong hong kisam uh ngei tu sung mate. A diakdiakin a sianu bang pen aw, tu sung bang pen kei bang single khawng hi ceca maw le. Hong lem het lo ding cih khawng mah tawh in ah nute a kisapna khawng zong phawk. I tate pen i cih dan a tawlkhat hong en un ah. Ko bang, Sianbawi khangno lai ahih ciangah amah kimawl hun a om nak le bel amah in ah i sa zong pa kei kimawl hun hi leng hi lian. Pai ta ahih ciangah. Tua ciangah sianu maw. Tua ciangah sianu kipei kei in ah tuate tel zial cih dan. I tate zong amau level khat tawh om e. Tua ciangah nu a kisap mahmah hun om e. Pa a kisap mahmah hun om e. Ta le naute thang pe nuam ing, nu le pa tawh na om diakdiak leh. Na nu na pa tungah lungdam ko in. Na nu na pa lungkim nangin limtak hi in. Thupha om hi, khatvei na phawk ciangah maw khatvei teh. Tuate khawng maw na phawk ciangah na nu om nawn lo, ahih kei leh na pa om nawn lo hi thei e. Tua ciangah tate i kisap mahmah hun zong om e. Tutung bang pen i bill teng pen, i biakinn a bill teng zong ken bangci a mun a pai kul teh ka pai a ka piak den mate biakinn lei a kipat. Pawlpi upate khawng ap ni ci leng zong ei vaite ka kibuai hi in. Kum khat zong ap dekdek ngei kai ve maw. Hi in ah a tuamtuam khawng, tuamtuam, tuamtuam, tuamtuam khawng a pua pan a ka lak cipcip ciangah checkbook zong kikem hen la, bill teng zong tua in van mai leh ka tawldam ding ka cih ciangah la a kingap om lo leuleu. A sum a pai i kep nop hanga tua a bill teng tawa lat ding khawng zong a kua kha sum piak hi lo hi cia kuamah ngam lo zel. A kei tung mah tung zel hi in. Tua hi ciangah Sianbawi kiangah va pai uh ci in ah ka card pia zel. Tua tengah tui bill tua tengah online a va pai uh, keyboard, tua ka computer hi uh ci in ah piasak zel teng tawh kei a van zel ahih ciangah amah bang tai thei ngeungeu ta in tua tawh tampi tak hong huh. Kal nih sungah pen bill tampi. Kal nih sung bekbek nangawn pen ka innkuanten lah kei hong kisam mahmah. Pawlpi in zong kisam. Ken zong zi ka kisap hun om, ta ka kisap zong om, pawlpi kisap hun khawng ka muh takteh ka laisai. Aw, ei Topa in hong damsak lai mah tawh. Zong pau thei lai, i sem zo kei zong cih khawng ka tuah takteh. Tuni-in ah hih khempeuh kisam mahmah a, tua sang a kisam zaw lai khat in ah Jesu cih bel a thakin phawk hi ngei. Halleluiah. I tate khawng, Sianbawi bang pen, tu sung bang pen ka dam loh cianga gupkhiatna a kitel khin khat mah om ahih cianga Pasian damsak thei cih zong aman thei mahmah ta ahih cianga hong pai in ah thu ka nget ciang vua bang nidanga khut kilen pen tu bang cianga ka liang tungah hong ngetsak in zan lup ding cianga hong hih pen angtang mahmah kai ve. Angtang mahmah. Aw, i tate na Jesu hong nei a mataw. Nu le pa khat a dam lohte thu hong ngetsak thei. Neu ta le zong mataw. Ei le ei thu kingetsak thei cih khawng kana manpha na na om kei ve leitungah. Ko bang pen hici hong hi cil le cin sianu pen kei sanga kum bangzah hiam khat uzaw cih i theihsa ai ve a kuamah tekin zong. Ai zong nuntakna i cih pen kua si baih ding cih pen kuamah gen thei lo ve. Kei zong si baih zaw thei. A khangno pen a mel hoih, tha hoih pen a si masa thei. Ka sungnu le ka sungpa dam lai-a Hualam pulpit i zat lai-a ka sungnu a si dek kei dana hong imna a humsam ka pei gawp tung tang e. Sia lo ding i cei a pi a pi ka cih le ama a cih dong to e tina ka pi uh. Tua ama a cih pen in tu dong dam mawk ina. Ka sungpa pen dam sa lua la. Kei pen dam i ngei. Kawlgam ka ciah nak leh tua zah, tua zah mi zawng mi gentheite a pia ziahziah ing a ci dam velval san teutau pa in ka sungpa pen sawt a dam zaw dinga ka tuat. Hong dam nawn lo mawk ai ve. Si deka om ciangcianga thu ngetsakin si kei ni ceipi ama ci pen dam kingkeng mawk ai ve tu dong. A tetaka ka sungpa ken sawt a nungta zaw dinga ka tuat ngiat. Sianun zong tuat dia kuamah tek mah tua ka sungnu pen i ke. Tua le tu dong Pasian in nuntakna khua kep dan khat hong gen ning maw. Haupi nu e, i pi Man Niang a thei lai na om hi a. Ei kiang pana a pai lai-a bang pama Zo pawlpi khat bangin ang thapiakna kin ahi de ven. Dam lo pah ding a ci uh hinte ei lo maw amau. Phone hong setin Sia Mung Bawi. Phamawh mawngmawng si e. Tua pi Man Niang, nu ni Man Niang. A pe yang phamawh si e. Na pawlpi sum uh a sep hi bo ci. Ci sa. A sawt lo a pai ding hi a ci dan ai ve. Lawmnu tu dong dam kingkeng maw kai ve, kingkeng maw Haupi nu e. Kei bang ka veng uh ai cianga a inn vua ka va ve le ka laisai hong na thei nawn lo tun maw. A zun a ek tawh nam kei ina. A tate khawng in zong a cimtak phial tam ka ci huang hun peka kikem tu dong na om ina, la hong thei lo ina. Nong thei lai hia, Nu Niang ci leng. Oh. Koi na hei, na aw, zang hei bo veng aw, ci lian nai ve thei nawn vet lo. Pi Man Niang a kuamah thei nawn lo. Sianu zong thei nawn lo. Sianu bang pen khat vei kimu vatin nong thei hia a cih leh. A khua vua kua hiam khat ahi phekphek khat tawh te ai cianga tua nu na ma ci leh lai. Dam maw kai ve. Tua cianga a cidam pente zong a pai thei ziau nuntakna. A dam het lo paipai in cia i cih a mah tawh, oi, hua pa mate, ei pawlpi pana a paikhia zong lem lele i cihte khawng zong ei sang khansau zaw thei. Tua cianga nuntakna pen Pasian khut sung beka om, i nuntak sung mah in Jesu in pa le gumpa in sang ni. Halleluiah. Innkuan in ki-it ni, i pawlpi in ki-it citak ki-it lel ni. Halleluiah. A dah khat i om le kikahpih lel ni, a thuak khat i om le kithuakpih ni, mah tawh lungdam khat om le. Leitungah tua bek mah hi a guai. Hua khawng a khat peuh khawng inah va kizom dingin hong lungnuam maw, hong bangsak ding i sak le maw, na hi peuhmah lo. Tutung ka cinat takteh pawlpi dang pana hong veh pen, sia na dam o, na dam o ci awl lai hi lelin maw. Mite hong itna pen awl lai hi lel lai, peh ci khawng a i hihte pen, cin. Pawlpi mite khat zong inah awl lai pana comment lo. Ahi zong lettui a hong it hi se, vekpi a hong tung. Hua online a te peuhmah in ka laisai hong sermon mah om ei, thu hong hilh lah om ei. Dam ta uh a ci mah. A sia mangpha khak dana na la tua pen thangah mah hi veng la phuah siamte a ci mah bang mah. Pai veve ding ai te ci phial dan ka la. Ci dan hi na. I itna bang pen, ei bang pen, comment khawng i kihzawh, zawh, zawh lo hanga, aw, innkuan lungsim i neihna khawng a thaka phawk. Tua cianga, i pawlpi mite khawng maw tunah, a kikhawm lote khawng i gen nop zel hi na, a kikhawm teng mah kigen hi veve nin phamawh kei na. I si i mang zong, bangmah sumpi, ai kei le piakkhiatna pia lo a i kikhawm man kei zong maw, hong si le kinusia, hong nusia thei lo ding, hong nusia lo ding pen hi teng mah ki le lai. A pua hong na phatphat, hong na pah tawitawi teng pen si in mang leng pen a taktaka pek khat zong tawh hong gal lo ding, lai peuh hong na atat ding uh hi lelte inah. Ei teng mah bel pawlpi a ding zong a thupi pen ahi ve. Kei bang tutunga, nunga ka khuk nat lai sang bang tutunga pawlpi mi kikim sitset zaw mah tawh kikim in hong kipai inah. A kingeksak bel hi sam kei maw, kingeksak bel. Kingeksak nuam peuhmah lo mah tawh. Nu Lian in bel, Pa Dalpi na hong gen thangah, vial kai ve Nu Lian. Pa Dalpi na hong gen inah. Siapa bel 911 sam takpi ahih leh na takpi in ci Nu Lian in hong ci cih pen ka mit bang vak zen hai. Pawlkhat inah, siapa bel 911 a sap bek kinei hi ci leh i mit kisit tuang mawk. Tua in tha hong pia e maw. Ka ci cia sep ding bawl ding tampi tak om ci thei ka cia, kei lupna tung lup dam lo ci niang dawng khawng a bel a i thei lian le a un mahmah lo. Sianu bangin a ong tai zel in a tu sung bang zong ni nih biakinn puah man ka ih ciang a lo patan khut lang khat mah tawh mah tawh. Kei vei khoi kai ve a taktak a ka vei lam na ih ciang a zial lam tawh tu hi in a vik veve ka ih ciang aw. Ni li ni kei kian ka va vik leh a zing a nitak ciang a ong tun a ih ciang a sianun bang bel sem nai ken i ci ve cin kei bel a tua hang i kei a ong tun i le a ci kei na. Ai ciang a sep ding khawng tam lua mah tawh guai, i mei khai ding bek nangawn a kipat i lup kawm a, i thal lup kawm a mei khawng bang a kimu ziahziah i ven koi ci di ci khawng maw. Ina i sep ding a tam lua, kineih man dingte peuhmah hi lo. Ai zong Topa na tuna ong khah toto, mai kal pen ka dam siang ka kal thumna cih pen upna tawh ka lak dan mah maw. Mai kal bel ong dam siang takpi ding hi ngei. Ka mang pen kal nih a ngak ka cia, kal khat pen gunpiau a ngak maw, singphung zangah bangci kan ding ciang kihilh. Tua pen kal masa, tu kal pen tua gun lai zanga ong kinusia dih dih ai cianga. Ai zong tua ong paisan pen in ong pai kikin a gun gal ong pai pia cia mai kal hi dinga, cia pen ka kha khat a ken tua pen lala kai zong um ngiat. Tua hinah ka ute bang pen FaceTime tawh kiho lengah ka upi pau bang pen kap kheukheu in a puan khawng la hoih lo kei mate nipnep in a, mi na til mung bawi upa ci khawng ci le ka la sanggampa ula nik le puan hoih khawng tawh khat veivei mana munga a upau hi ci thingtheng a cih ding khawng ma ka zum tha suak e. Ai zong ka u pen puan na lei uh ci khak leng zong amah pen ta a hau bek hi lo, tu hau aih cianga. A tate a pia maw ai ke a tute a ding na pia aih cianga. Na ka khak hang a suma en a puana a khut tunga pia aih kei le amah a sawnsawn na hau maw. A tate pen nau nen lailai uh aih cianga a tute nangawn om singsing aih cianga cih dan ka u bang ong kap kei mawk ina. Ka lung bang nuam lo mate kap kei ina FaceTime tawh bangmah ci lo hing ci ina. Sanggamte tawh kiosak in bangmah ci lo hing kap zenzen kei un ci ina. Ka gen nopna ah si pah ding ci aih zenzen lo hang si lo ding ci bel. Sianu na Lai Siangtho khat na na ngai in tua Lai Siangtho pen ong simpih dih ve tua pen hoih lo peuhmah ina. Sianun tua upna tawh na na la. Ka upmawh sang sianu ka upmawh sang kha thu khong na level sang mahmah vial e. Tua bel tha ngah peuhmah ing e. Lawmnu Lai Siangtho khat hih Lai Siangtho ken ngah ci lian ina ka nat ka gima ong gen vial in nu aw, a kei bek Pasian hopihna aw a za thei ka sak le lawmnu zong na hi vial ve ci khat maw khamuanna. Sianu zong kha upai peuhmah e guai. Tha ngah lua kai ve sianu na hiah. Johan a lian 11 a neu 4na. Johan a lian 11 a neu 4 sim dia le sianu na Lai Siangtho tutung ka dam lua a ngah hi ahi. Simkhawm dih ni le guai khat nih thum. Ahi zongin Jesu in tua thu a zak ciangin hih natna pen sih nading natna hi lo a, Pasian Tapa in Pasian pianzia a neihna mite in a theih nading le Pasian a phat theih nadingin a na ahi hi. Thu nih, hih natna pen Jesu in ah sih nading hi lo a cih khit takteh a deihna natna, Lazarus natna pen a deihna nih bek na na om ahi ve. Sihna pan zong si hi lamdang hi Lazarus. A sih ma a Jesu gengen ahi ve. Hih kammal lian pen a sanggamnu Mary in ah Jesu kiangah message a khak ci ni in ah thu a puak mi khat a gensotsakna kammal Jesu in a zak takteh aw tua Lazarus natna pen sih natna hi kei a na ci ahi ve. Ahi zong si mawk ahi ve a lamdang dan. Tua hi na hih teng a bang mu hiam cih leh Pasian pianza, Pasian pianzia mite na bangci a neih, mite na a neihna, mite na Pasian pianzia a neihna mite in ah bangci a theih nading. In ah Pasian pianzia mite na a theih nading. Pasian kua hiam, koi dan hiam amah pen? Misi thosak thei hiam, kua hiam, cina damsak thei hiam, bangci dan hiam cih pen a kitheih nading hi cin a mat khatna. Tua khit teh Pasian a kiphat theih nading. Aw, Pasian in damsak thei takpi ei. Aw, Topa in sihna pan thokiksak thei takpi ei cih mite na Pasian a phat ziahziah nading hi ci mawk ahi. Tua cianga sianu na hih hong muh takteh tampi tak amah zong tua pana khamuanna om. Tua hi kei le amah le amah khong a kap thei ahi ve, sianu ciamnuih lo a kap thei hi. Inah ai cianga hong it lo a pat hang maw, hong it peuhmah sianu amah kap pahpah thei e, ken thei peuhmah e, tua bang lo khat hi leh. Tua cianga ka sunu bangin ah ka tun cil lai vua e, na pasal in ang khen boh va e, ang khen boh va e ci kei ai ve. Ken bel khen sawm lo, bang hang hiam cih leh sianu nong it luang ngai lua cih thei kai cia ken khen sawm vet lo. Amah hong it hong ngai khat mi khat limtaka Pasian hong pe biubeu ai cia maw. A tua cianga kei bang pen sianu na tua cianga aw lunghimawh vet ken cina. Khatvei ciang khong Kei khat kia khong le nungakte khong hopih pih ni a hong cin nuihsan zel in, tuate hong en vingveng in paikhia caucau zel he. Tua hun takte, patau kei o, nangmah hong en beubau hi ngei ci sek. Ina, ka gen nopna ah, i teng a bangbang ahi zongin ah tuni-in ah Pasian min a kiphat nading ci mawk ei. Halleluiah. Tuni-in ah nang zong na nuntakna na tuah thu khat peuhpeuh maw, ka lai ka sih nading uh, ka man nading uh, ka neihsa ka lamsa nate a bei nading uh ci leng lamet om nawn lo lian hi ei. Nungkum September kha kim mah ei ve cih ciat ah, tu kha kim mah a Satan in bel hong hih cih thei kai ve. Tua ka ngaihsut kik ciang kha sungah kei le kei kha galdona khat a nei thei bek kai ve. Nungkum September, August, September kha lian ai ve tua hih nungkum sawn, mate, nungkum sawn sawn ahi a tua, ka patau gawp pen September kha sung kim, tua sung mah ai ve. Ka patau maw. Tua ciangah tu kha hih kum a hong pai pen, aw, hih kha nin pen hong kuan kik hi cih pen ka kha in thei ai ve. Tua ciangah ken tua ka patauhna khat hong lut lian leh ken a laisia pen kei Pasian tapa in ka lungsim a tu sung bang pen ka gim a zatui ka lelh ciang ka tha bei in a tua pen khan sungah lum ngam lo kik di cih khat hong lut dekdek ei tu sung maw. Lut dek zel phial khang a ka lup ciang patau in a tua ciang tho in a kei Pasian tapa Jesu sisan tawh a kilei, kei Jesu hangin a dam, kei Jesu hangin a gualzo cin kei le kei tua dan a ken ka kam a pulak den en tua dan hong omte pulak den kai ve, kipulak samsam, kipulak samsam den. Pulak den kai ve, tua ciangah minute 5 bang ka pulak ciang bei zel e. A zong kei kia om in zan khawng bang ka ihmut theih loh ciang meiteng sumit in tua meineu khat khawng ka TV khawng uh tang leng tua khat ka ceiling uh mu leng tua khat hong lut dek den kei ve tu kum pen. Tua ciangah ken Jesu min tawh nial, Jesu min tawh ka nial hi. Kei pen Pasian tapa hi. Satan hong neh theih loh ding. Jesu sisan tawh a kilei pa, a kilei khin pa hi. A siang pa hi khawng ci-in kei le kei pen upna tawh ka kam ngiat a pulak tangtang kai ve tu sung. Tua ciangah na nasatna khat om takte na kamah a pulak, a hoih lo lamte pulak kei la, a hoih lam limlim Jesu liam a dam zo bek ahi zongin ah khat peuhpeuh na pulak, na pulak lecin tua man hong gualzawhpih a ci kai ve. Tua thupi penpen hi. I kithungetsakna zong thupi mah, tua sang a thupi zaw lai pen nang ngiatin upna tawh na lup kawm ahi zong pulak ding. Jesu hangin kei pen a dam. Khat veivei bang pen amah kigen thei lo e, mi khat in zong i nuntakna khat hong na susia nuam thei e. Ka ci ka sa teng zong phual maw kai ve. Thak e. A khel dan. Nung kha sung maw. Huan in a bang a le siavuante khawng va dong in a, siavuante va dong leng zong zatui hong pia le, lem lo semsem. Sianu kiang bang a zong gen. Lem lo semsem. Ahi zongin a upna tawh kong tuah cih takte tu na ka hih hong dam ciangah a lulua tua ka ci phual a thak gawp teng pen ama zatui zong nuh lo. Ama lulua bei maw kai. Tua ciangah kha nin khat in ah nang zong hong nak sul zuihzuih lua, kei zong sul zuihzuih lua. Ahi zongin ah ei lam panin ah i kigin ding pen na kam pan ngiat le na lungsim tawng panin ah hih kha nin in hong susia zo lo ding. Kei Pasian ta, Pasian sisan, Jesu sisan tawh kei pen a kisawp siang, a kitan khin. Maw taw, a cidam ngiat pulaklak ding. A lungnop ngiat a gualzo pulaklak ding. Halleluiah. Tua khawng i pulak kei le maw, mi nong veh kei le zong kikhasia nuam pah lian hi. Tu laitak bang kei dam lo kei kai ciangah maw, a kei nangawn khasia nuam mawk kai ve. A kei nangawn khasia nuam kai cia pawlpi mite a dam lo khat om din va pha zo kei leng bang kei tungah kikhasia nuam dei ve maw. Tua pen bang tawh na kilamdang hiam cih leh, hih pen kha nin kiang pan hong pai hi. Khasiatna hong om dek ciang zong kei bang nial pahpah e. Kei pen bang hanga khasia ding? Pasian tapa. Kei kiangah a nungta Pasian a om, ka sungah a om. Kha Siangtho meikuang tawh tuni-in ah kei pen hong ki-um ci hi a, kha ninte in ah amau thalte hong kap ciangin tua Kha Siangtho meikuang sungah kangtum cih khawng ken upna tawh ka vision ah koihkoih e. Koih ngiat lel ing e. In ah nung nipi pen kikhawm nuam lo mahmah kai ve, kikhawm nuam lua in ah ka thawh ciangah na sese. Biakinn zuat kuana na sese pen nung nipi zaza thei kai ve, tua le zan lian. Tuni bel pongman. Zan zong pen biakinn pai ding ci in ah a pai zo ngiat lo ding a nat cih tak hong na e, a lamdan dan. Zatui nek ding tha khat hong suak, kei zong ka zatui hi na leng hong nop tuam in cia ci in ah ka pongman siavuanpa hong piak. Na lup ding ciang bekin ne o maw, na lu hong gik ding, na mit hong gik ding hi ci ka theihsa hi ve. Ahi zong na lo ta i cianga tua a caw siavuanpa na nam nih hong piak kal khata bei ta. Ni khata tang li vei ka nek bei ta, tu kal sung. Ni nga ni a bei ta i cianga, a zan cianga om nawn loh cianga na cih taka hong na zan lup cianga tua tang khat ka nek bek hi na, tua pen lup ciang. Tua bek, tua lo tua sanga a khauh zaw ka nek cianga i kam bang i cil bang mak kei pai na, tua pen hi ka pongman siavuanpa na ka va pai a, a thuku siavuan a cawlam tua pa tawh kimuh ma hih na ne uh cia hong piak. Hih pen ne pakpak kei la na lup ding ciang pek a ne ding, mawtaw hawl lo ding a ci ahi ve. Zan hong len lo tai cia kei zong biakinn pai in hong khahkhak le ci in ah, sianu kiangah, tua i kekmoh neute khat na neih le hong pia uh ka cih leh aman mawtaw parking a tungsa ka hi ve vua khat hong va lak in tua ne in a chui khat tawh meh, tua khit a tua zatui ka nek. Biakinn ka tun ma bel hong vei pah lian. Biakinn mawtaw kei a hawl pheite tai veng a, biakinn ka tun toh ciang a ka lei khawng a bang no, ka om dan ding khat kithei lo in a, biakinn thungetna sung khawng ka lu hi ci in a vakvak ding ka hi ve a, hong na mu zong om ding ve, thungen a paisun tengin hi ci in a vakvak. In a tuate lum lian leng a ihmu ding ka hih ciang a tua sung a ihmu ngam pek mah lo. A tua dan a ka kithengtheng ciang a tei suak ka hih ciang a tua teng pen ka lelh ciang a zan khuavak hak zel ka hi ve, tu nungkal sung bang tua hi den kei in a. Tua hi ciang a tua ne ka hi ve. Ka nek hang a a nop tuam hi peuhmah lo. Ahih ciang a, a lumlum ni ci leng a kilum suak ding ahih ciang a zan zong ka hih theih dan a pai in a, a tua dan a kalsuan khia gawp tate a nat luat ciang lum zel pong in. Nu Kim in a tua amah bel gai a gil satsak nang kipian kei a ding a na kituak zenset khate dusa mek lian leng ging in a sat cih taksa in a, a tua pen Nu Kim in hong hawm hong pia bilbil ahih ciang set kei zong tua ka cihmawh ciang ka nung a koih in tua lum in a hong hih leh ka nung sa leh tawm hong khah ahi ve tua in a. Tua ciang a tua hih in a tua sa leh tu tung a natna pen pawlkhat in a i khuk, ka khuk a nat lai bang zikhe tawh deihtak diah leng hoih ei kicin zikhe tawh deihtak a zikhe a vot mahmah koih leng nop tuam ahi ve, a bawk kiam in a na pha tuam. Tu tung a pen tawm vot leh ka lai na cih tak a na hi mai. Tua ciang a tui vot khawng tawm i kha leng zong na luai ciang a, tua ciang a lum bek tawh lem ka hih ciang a, cih dan teng khawng in a biakinn ka pai loh nading khawng zong lampi kikak. Tunin kong hanthawn nop a pawlpi mite, Topa tawh kizop nading na kizop nop mahmah laitak, ahih kei leh na thanem laitak zong hi thei. Hong khaktan ding pen khat peuhpeuh Satan in a bangci khaktan ding ka hiam, biakinn a pai nop loh nading, a pai zawh loh nading cih om den ahi ve. Tua na kantan zawh nak leh bel kha thu ah level a kahto na hi ve. Biakinn na pai nading maw, na pai loh nading hong om a, na pai kei lian leh tua level pen, tua lai-uan pen nang a kia na hi ve. Tua hi ciang a hih lai-uan peuhmah pen kei bang kia nuam lo ka hih ciang a tua om leng zong hong mawhsak peuhmah lo ding zong hong ki-a na hi ve. Thungetna bang ka pai hang a, nung nipi bang ka pai hang hong kitelsiam lo ding. In a kuamah tekin zong sianu mahmah zong kei ko na na om un a ci in a, khat veivei ei le ei kiphal, ei le ei khuan kipiak ziau na, i kitelsiamna vat, nang le nang ngiat mah tawh i kitelsiam mawkmawkna ah Pasian tawh kal bangzah hiam khat, lam bangzah hiam khat kigamla man ahi ve. Tua ciangin a bangbang ahi zongin ah, a tung zo liai i hih nak leh, a hi thei liai i hih nak leh va tung limlim ding mah tawh i tun ciang a, tua pen damna khat. Kei bang pen nung nipi ah pen a cin a inn tun ciang a lum pah ka hi ve. Hong kihawh mate nui kei in ah, padalpite a kuamah tek hong pai in ah, kinui ngeingai in ah, kei zong tu kei ka hi ve maw. Na cih a khit ciang maw, kei ka lum pah lian ka hi ve. In ah, nuam zazen in ah. Ahi zongin ah, Pasian in ah, hun khat lai in ah thuakte ta in na nawk pen a sawt lo hun khat ciang mah in ah Pasian in tua mah hong zawhpih. Tua khaici hang mah in damna ahi zongin ah, mavanna ahi zong Topan hong pia thei lua cih zong a thakin hong gen nuam ing ei. Halleluiah. Tua hi manin i upna pen kha suak ngiat lo ding. Tuate tu tungin ah mihing tungah i kingak ngiat lo ding, kei a kipan maw, pawlpi mite zong kei tungah kingak luat dih lo. Mihing i cih pen a bei thei ziau, a bang thei ziau, Pasian tung ngiat a za a za kinga tek ding hi hang ei. Pasian up cihtak um ding, amah muan cihtak muang ding. Tuzing a huai boi in ah bang ci lai hiam cih leh, Pasian tungah kinga ding ka cih ciang, kei kia ka om ciang a, ka u thawn ka phawk, tuate ka tate khong tai tiltil in, kei la nasep la gim, sum zat nek hi a tuamtuam om takte, kei le kei khong ka nungta nuam lo hun khong hong lut ci. Hong lut hi in ah tua hun takte kei le kei, oh, kei pen Pasian tungah kinga nu. Pasian in ah ka tate zong tavuan hong laksak ding. Kei ka tate le ka teeknu le a teekpa tuate ama nu a teek thum a kem ahi, a tate banah. Tua ciangah kei ka lung a kiat lian a ka um not kei leh ka innkuan uh a mangthang lian dih ve cih ciangin ah ka ding kik zel ci. Kei ka puk ding hi thei lo ka ci in tua tawh ka kalsuan zel ci ahi. Upna i cih khawng maw pawlpi tawh kisai khol lo. Mi tawh kisai hi zaw. Tua cianga Topa tawh a kizom mimal i hih ding, Topa tungah a kinga ngeungau mi i hih nak leh i khasiatna zong hong tawm ding, i lungkiatna zong hong tawm ding mah tuk guai. Pasian i muanna hong kiphotphot leh maw, leitung nuam hi ei, tua mah nuam hi ei. Pasian tawh kizom teta ngiat ding, Topa mah ci tangtang ding. Na kim na pam a awte na ngaih leh lungkiat nading vive hong hi ding. Dena ka cih dana, kei bang pen dena bel ciamnuihna i ci hi na, a Nu Bawi le a Niang Bawi zong hi khol kei hi na. I khanglui thu up, ahih kei leh tang ua pana i kaih pawlkhat om e. Phiat theihte kei bang pen upna tawh a phiat ngiat. A hoih lote maw? A hoih lote phiat ngiat. Pawlkhat ten bel a khanglui thu i beh, i vai ahih kei leh i ngeina khong thupi sak lo hong ci zel zong om ahi ve. Hi lo. Pasian tawh kigamla upna ahih kei leh ngeina ahih nak leh bel ken kei tawh kisai kei a ci ngiat. Khat hong gen ning ei. Zomite unau sungah a si masa penpen i inn nuai ah kivui ahi ve. Inn nuai ahih kei leh i huang sungah nau kun siang mah tawh. Ahi zong hong gen ning. Tua hi kei leng a sanggamte nangawn si thei tua, tua i ngawh tam ahi ve. Mikangte khat zong tua dan kivui loin ei sang cidam zaw, khansau zaw, phungpha zaw. A koi? A Zomite na a sia i lak mana a sia piangpiang hi lel ahi ve. Tua ciangah nang tua ti khong lak kei lecin, hih khong a maw tun hong khanglui mi vanglak i tate sung pan a si ngei lo khat khong si leh ka huang sung vong hong vuisak in a cite ta nuam bang khat le nih om lai dih ve, tua khong na om uh leh phiat memeng vong maw, lem het lo ding ahi. Ka takpi. A Mikangte khong tua dana kivui lo, ei sangah a mel uh lai hoih zaw. Ei hoih nuam ta in muksan za thuapsak i kizong hoih zo mahmah nai lo. Lawmte a tua khong amau nei lo ahih ciang om lo hi lel ahi ve. Tua ciang Jesu in singlamteh tungah tua a hoih lo khempeuh, pu ngei pa ngei a hoih lo khempeuh thatlum khin ci pen up cih taka na up ding, i up ding pen hong hanthawn nuam ngiat kei. Halleluiah. Kei mah pen um ngiat lel e guai. Um ngiat vo. Tua ahih kei leh Jesu i upna thaman omsak ngiat lo kai ve kei bang. I khang tangthu hong leih pen, hong laih taktak pen Jesu hi ve. Zogam a hua tangtawng khuata laka i lungsim puak i ngeina hoih lo teng tawh nungta in tua tawh om om mawk leng Satan khut sungah om om lai hi veng. Ahih cianga nidang ciang ka na a ka si zong inn behlap, inn ka behlap khawng pek mah kuan mah ci lo ding, kei tua ngah si ngiat lo ding. Tua na cihcih le no inn ka khawng cih mah nei zo ngei lo ding. Kei naupang ho mahmah. Tua cianga kei inn ka hoih bang khawng na deih uh le pen tua khawng na ci lo ding, na bawl ding. Na bawl theih kei le kei hong sam ding. Sum na hauh uh le hong cial lel ding. Ka gen nopna tua thu khat hi na. Khanglui upna hoih lo khawng pek mah pen mittawpa pen ka lai ama mawhna ahih kei le a nu le pa ding i nungzuite in ci pongmawk. Jesu in tua hi lo i Pasian vangliatna kilat nading ci ahi ve. A tua a ci thei dingin a tunin tua upna i kiguanguan. Halleluiah. Tua ahih manin a tunin a bangbang ahi zongin a tunin Pasian vangliatna a kimuhkhiat nading, Pasian in ah na lamdang a sepna mite in muh in ah midangte mahmah zong Pasian a phat ziahziah nading. Halleluiah. Tua ahih manin i tuah thu khat peuhpeuh pen tua ka cih ciangin ah haksatna zetna a tuak thithe pha deuh om ahi ve. Pawlkhat pen Pasian in ah satin a sapsap om ahi ve. Tua nam hi cih i theih le bel thu khat maw? Tua nam hi khol lo a khatvei khawng piang ciauciau a maw kum maw cih te pawl bel a gengen hi ve. Tua hi lo ding. Ina gentehna bang kikhawm nuam lo lo. A sawm a khat khawng pia lo lo in Pasian in ah accident ahi zong a tuamtuam tuaksaksak in pil thei mahmah lo te pawl bel a tua hang ahi ve i cih le zong kicih tak hi a ci lel kai ve tua te pawl. Sat sat a mah tawh. Pil thei mahmah lote bel a tawpna bang cia le Pasian in thuhilhna nam thum nei ahi ve. Nambat khatna a kam tawh, a kammal tawh hilh setset ahi Pasian in. Mi hilh lo a a nuntakna mawk lak ngei lo. Nambat nihna ciangduai tawh sat ahi ve. Ciangduai tawh sat pen natna zong hi thei bang hiam khat. Hih gel tawh hong pil theih mahmah kei a Pasian mahmah tawh a kizop nuam nai kei leh hih inn ah nungta ta leh a mi ka minthangsak lo ding ahih leh ci-in ah bang tawh sam hiam cih leh, kawhawm tawh a man thu hilh ahi ve. Pi guk pi thum tawh a man thu hilh ahi ve. Tua pen kua hilhhilh zong kul nawn lo mate tawldam taka lum hithiat ding hi zia. Tua ciangah Pasian in tua nam om ahi ve, a tua nam hi lo pawlkhat om ahi ve. Pasian a hilh a sapsap leh ahih kei leh zenna mate ama minthan na dia vangliat na dia a kilang ngiat a Pasian in ah, na a piak. Lazarus. Tua Lai Siangtho sim ni in ah tua khit takteh minit 5 hun la nin man ni maw leh. Lazarus nuntakna. Hih teng a den in ah sianu in ah tua hong gen pen a nuai a ka simsukte tha ngah mahmah kai ve. A taktak a hih a hong sihna tai ve. A sihna takte Jesu ko pah lian uh ahi ve. Bang hangin ko ngam hiam cih leh Jesu tawh amau pen kizian nih lua, kilawmta lua ci ahi ve. Kilawmta lua Bethany khua ah thupiang. Tua laitakin ah Jesu pen ci ahi ve maw, a tawm penpen tai nih tai thum gamlatna mun le mual mun dangah om ding hi ci ahi ve. Tua ahih manin ah Jesu pen amah busy mahmah ahih ciangin ah a tuamtuam in ah aman na lamdang sem piangsak in a om in ah a kizaksak ciangin ah Jesu in ah hih natna pen sih natna hi lo hi ci hi ci a tai ve. Tua a cih kawmin ah Lazarus pen a sih ding thei hi ci ahi ve Jesu in. Bang hanga a sih ding thei napi in aman bang hanga delh pak lo, mihing lam pana i complain nop tua ai ve. A sih ding thei hi ci. A sih ding zong phal hi ci. Bang hangin thei in phal in delh lo hiam? Ai, a hang pen ci ai ve maw. Hih Lai Siangtho siam mahmah tena lai a that ka simsukna. Aman thei, a sih ding thei. Tuate thei in a sih ma in a meng pepei le a dam ding ai ve. Ai zongin a sisak tawh a sih nading phal hi ci. Ai zong tua bangin a si in a sih nading nangawn a phal laina a hang pen, si nai kei zenzen le tua laitaka om Judah mite ai zongin a Farisaite a kipanin a Jesu in mihing a sisa thosak kik cih pen um vet lo ding ci mawk ai ve. Tua ciang aman ama na lamdang sepna mite tungah kilangkhiasak nuam ahih cianga aman a sia khempeuh a tuaksak bang ai ve. Phal ai ve. Ai zong aman hih haksatna sih theihna panin aman honkhia thei cih pen aman ama hih theihna kitel lua. Tuni na nuntakna aw Pasian thu ngen ngen nunga ko ka dau uh pai thei lo. Ko tuahsia veve. Ko dam lo veve. Ko ka mau bing veve na cih pawlkhat pen a kiuah dena i kipata ka kammal ngai leu cin. Haksatna damlohna vai khat, vai lian khat na tuahte Pasian na lamdang sepna ama i deihna khat om in ci. Ama na lamdang sepna khat mun i ngei cih ka koih den ka cih pen tua in thang pia den ai ve kei. Tua ahih manin a tua mun dong hong tun uh takte Mary le Martha pen ama upna level ah a sang mahmah hi ta ai ve. Mary le Martha zong Jesu tawh om ta hang ci-in amau tua level na na tung nai lo ai ve. Jesu kiang na deihna bang hi ta hen, om lecin zaw nungta mah dih ven ci-in Jesu hong puma pute a vai khempeuh uh a sanggampa uh pen a piang nawn vet lo ding hong nungta, hong damin Pasian vangliatna mite in mukhia. Mite in Pasian min phat ziahziah. Tua ahih manin a tuni-in a tu laitakah i tuah, kei tuah, nang tuah kibang lo. Kei hih tengah thu ka gen manin a kei dam lohna a gen thei bek, kei sang haksatna zaw a gen ngam lo a tuak zong om kha dih ve. Topa in hong theihpih hi. Topa vangliatna na muh nading hi. Topa vangliatna i muh nading le mite in, aw, hihte in, hih nu hih pa in thu nget khawng a paipai pen a nungta taktak Pasian in amah a kem takpi mah hi a cih nading hi mawk ai ve. Thu khawng a ngenngen ai kei leh Topa tawh kizop khawng nai zaw deuh ei, biakinn khawng tungtung i cihte khawngin vai haksa khawng kituak thei cih cial lai a khat veve. Ai zong lungkia ken, mite zahpihna om kha mah inteh. Ai zong lam khat a ngaihsun kik leng mite in hun khat takte, aw, amah biakinn tungtung mah hi ven. Amah worship a citak hi ven. Amah music tum a citak hi ven. Thunget a citak hi ven. Ahi ding mah hi ei, ci-a mite in hong letmiau. Ahi ding mah hi ei. Pasian in a nutsiat loh ding mah hi a ci hun khat, ni khat hong tung ding ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin tua ni dong, i ngak dong, i tun dong tuni-in lungkia kei ni. Jeremiah a lian 17, a neu 14na ah, Topa aw, hong damsak lecin kei ka dam ding a, hong honkhia lecin kei ka suakta ding hi. Nang pen keima phat tawntung Pasian na hi hi, ci. I phat tawntung Pasian in tuni-in a dam lote hong damsak ta hen. Halleluiah. Tuni-in a suakta lote hong suakta in hong honkhia ngiat ta hen. I vekpi in dingto ni, nekkhawm ta zom in a ki-ap ni.